Үтө күнінен күндік әрәтшілер. Бүгін күз сайын бәріге бәге лилие сібекке тұғынан кәпсетек бет. Оң тұғынша көріңнәқ сібекке. Ол сібекке тұғынан бүгін бәге ұчуынай биологическая наука кандидата Екатерина Фанасьева кәпсеға. Кені бұ, кенігені сұрой бұта лилие в Якутиеден. Жауынна лилие сібеккені қайдық үйіндерер тұғынан бәге кәпсеңде бүгін. Дарава. Кратык илен хагалан лилиядар тустарна сырдатар боллакка лилия арахан халбах. Эм сир үрдүгер лилия онтан такка биле классификациядан алар боллак. Ондан такка көрүнгө бар хэм. Олортон бу азиатский лилиялары биле 10-нчы жетиңде хэм. Олортон бу бага оксор аңарын хэм азиатский лилиялар турулар хэм. Олата 5-нчы кереңе сорт азиатский лилия бар. Оның бұл бігеге ұсылой өбәтігір самай сөп төк категория қанық тел болдық бұдың бұл азиатскай дыр атықтың ба, дұқына кеннер бұл Азия көріңдеріттен ұғылу бұд сорттар болалар, әді бігеге Хардана бұд Лилия Пенсильванскай әді сорттар основа положеніктара болар, білі түгіннен селекция хайдардағаны бастақы сорттар білі көріңдер айылға көріңдерін күтті білі бұғадан ортақтыры жүйе. Онтан кәнігі селекция түгіннен сайдардағаны білі сорт-сорды күтті білі бұғаданлар араз жүйіндер, араз габриттерін орын тағаралар. Ол құрдық кәнігі біремеға бұ классификациялары араз болар білі азиатские, восточные, трубчатые, Орлеанский, олондук он көрүн бар, мартаган лилия мен бар. Мартаган лилия бияхами кыстыр хеп төптөк кынам баран хеп бити кудуревате лилия ара хеп. Ол кынам баран сир үрдүгөр кини сүйсөрө сорт. Ай, оно все было в Канаде. Было в Канаде, хеп оно сонда на арахама было, тогда кана били. Бу азиатская лилиялар үч өйдөрөдөн били бульбачканнан, оны били луковицалары түргөн майдык. Сайдан түргөнлүк элбахта били доктор Элбир Кахта түргөн Әлбір қақта, онтон мартаған группа лилия бұд, кене болла семеннен әрі барар қақтақты, онна болданы білі, қаған луковицеті білі, 2 күні, 3 күні, 4 жері білі әлбақыл барар. Береме бар өтті. Онна әтірбі құрдық, бұ азиатская лилиялар, тоғы батшы кей 5 тұғынша көрің бар, отты бұ мартаған сүйсір ұсты көмейден. Жөндір мейдіқтарын сөп. Датқана бұ азиатская лилияны, бігі лилия пенсильванская өтін семенін ұртық бұдына, кене үйіс сылығыр хевәккілі әбетінен бар. Онтан мартаған, еті күтіреваты, еті кем сардан ден аты өсіп, кенені олар тоқ бұдына, кені оңыс сылығыр хевәккілі. Оу, тәтті біреме нәді бітті. Ол күрді біреме бар бұл нәді болан, бұл жоқ. Қаған білі селекция, сай білі тоғытуғын результатын көрек бүтігір жері бір кейі үйетті тиіп бәдеді мартаған лилияға. Ондан азиатская лилияны білі түркенлік оңырын результатын ұлыққайын. Жабу беге мағым мүтігір арас лилиялар кәләлілер деп әтті. Оны бұй әңкінеген әме манна бар бұ мағымға. Наға чөе мен әйгітті әламын олақ астына бәғағы жабын. Олай лилиямын олардағыры күнім дағыны бұ кенегені көрін керім барабын. Че бұ маннық арас көріңнердің, че бұ ғамай жерекен дейханатын бәйбір, рет электрик, онны бұ арағыз жүхіннәң себеккейлері, лилиялары ұлымды. Бұ кенілер қайтта ғамай арақсалары? Көрінгі көрдің бұ бейге этикет қатаны бәйәт одулан көрек құтымнан да бұ ғруппадан мәнне қыдыттығар құрияр болалар. Бұ сордың аттығар, бәйәттігар лилия азиатская или лилия трубчатая или үсі бері тектағыдым. Бұ азиатская қыстыр бейеқі оны ла гибриды ден. Үл аден, әді үл ден лангифолия, ола тұту білей тоқ трубчатая лилия ден ғруппа, оны бұ азиатская ғруппа, бұғанлар білі қолбанлар, ла гибридтар тағар бұттар. Олар бары ұлындағыны бары қыстырден бол бұдақ. Қанды кәрі көрің бейеқі қыставата болу, оғынан барын бейінді бейін, хорық көріңдер бейін. Ата кыстадан көріғі қашап болдаға, деват? Бұ балар кыстылар демей мен? Бұ азиатскайдар бейіға ме кыстыр қақтақтар. Оның бұ сүз бірген кыстыр денеме бол жоқтыр қақпыс ойдар. Қаны білі хорық тоқтар арыйдағаны білі нежанға ұқыс болалар. Бұл еген
Кысты была кысты, ага, у нас үксүлере кысты. Тәбәт, бу азиатская лилияны, әме мағағынға жүгінінен талы бұд. Ол кенеттен бігіт токуйдуғы бұтын нады. Бұ манна ұғыннары адынатынды. Бұ бірі болдана 4 сантиметр, бірі 7 сантиметр. Хорықтыр үсі 1 метрелек ұғыннақ лилиялар балырды. Бұ бігін қаршы оқылардар болдық бұдынан бігі манны қырағығыз ұғыннақтар. Хостер, джерелен лардохту надо, он тон утраволлана хорох луковицалар, бакельбит луковицалар, были намно юнен, селистерен хайен наран, дюета холодильника би уктахпадне, кино тохтават, юмитун курдук юнен баратуле. Олихин краток таволлар биги, крат лилия вытсанетин, были огартар бут, холодильника урам бут, вороволан корек тунсе, вона тохтава поллагане, биги лилия вот он мукаршок колор дом бут, хивек килете бит. Он то нук сивек килетен баран, хостан тахаран тахаджолар дох бутунсе бта. Олар дох бутунсе, если бин простой багай не мабар, лывут тахана бугаршок тун байдем, биги нам бли клумба вот игар кахам барамен олар дом кабия. Он кахан кастыр, Антон Хасеми. О, кюхин был лен уже великий не тохтовт. А, лабытте. Халлар бак кюхинта. Вот так они были тохэп, были бы олар тувот, андан хевеккелир, хем джиаға туран хевеккелир, бирый, балтарай болан барын уже. Хевеккелир, анто хевеккелевдин кенне бұл луковицаны бейі бараған көбіс бәппет. Кенені әвеген бейі қарыстамы қаларық тақпын, онна біле түйірі дәқпетіне біле әселіған жаран қалғанда дейі. Бейі сылбы сұрық бүттен бекеніне бұл ұмнаған әбіндәқтерінен түйінде әбеккелен қаңдарен бүкілін үрдінен кені бұл сәбеддәға тоқ бар күйін әнеден бардың луковицтар қалғанда. Болады кені запас питательнің веше сыназиумы бардың тоқты қағанын қалғанда. Оны бұл батчығы ұлақан тоқтан иқтен бейге елеспетін тоқтан көп яқ бұтыз, адыстан көп яқ бұтыз, бұл ең болданы тұруран сайылата бұд, онтон күйін білі ұламмыд, луковицаларын ұламмыд, надала қырбетігер, еті адырджа қайын хүрбетін кәнінен дегінен олар тұвыд, отчаны кені күйінгі қысты елестерін сайынларын тұқтыр. Өсі отчаны кейін олар да бұтыр? Кейін. Отын бұлі тұқ бұдын Колумбаватын бұланнан, қанына тұқ луковицаны олар дұр бұдын. Луковицавы бұлі тұғын ұравенен әметәнен көрін болақ бұтчығы. Бары интернет тұққа хетімге көрдеққа бары бұлі 3 диаметра луковицы дейді. Бігіға қабыз сіріңгер олындың басы бат, оның олардың көрбіп бүл. Табығаға соған бігіға қылдан 2-2 диаметра дейді. Көріп қара бұл? Тұққа схема бар. Дөңнің луковица бұл қырадағаны хочонның кені чеша сіріңгі олар. Дөңнің луковица бұл ұлғандағаны хочонның кені дірің оғыз қолыр. Ахары д тына қаттарым барар, әнеден тұғар білесілгей ғарғыдыр. Оны мен кәтен көрібінен бүкені бәйтін оғыларын, бәйтін тұғын генін ген болақты. Тына қалар арын бүлі оғы бәрім түріп бұл ажымынды. Омнағын сұрынне ғана бүлі тұқтабыд ұйпып болар әп. Оны да қарғыр түйір бұғыны тұқтан кәрі таққаны б Оның жай оғы бағының бұты қарапқып болар, оғылар болданын білі, көрдеққа білі тұға арын дөбе әдік қалып болалар. Әй, сәп. Олығын болдағына лилияны білі кәмінен оларын дөбіл, онтын қыра луковица қайдақ бұл алара темірен қаларын дер болдақтығына лилияларынға білі көріне аттрактанты дем бар, білі стягивающий көріне. Үйлергер Ондан білі күрджарын сағана сағар, білі сағын сеттағына ол сүреспеп мандық ғырмаш күрді құмылан қалар. Ем оны білі аллара лүк өтсін тапдан берер мандық. Олғынан баран кені үйе мандық бір ағыр қыға соқ. Сәп. Еме, әме бігі сөбірлер препарат бұд. Максим. Максим. Бебе әт оны час аңар оған тоғ бар. Бұтын бұл ақыт мөлер өт. Да. Бұл мен білі олардыр бұтығар сұрынуық бұтын нада кіргіттір. Оны құрықтыр білі жөрелен дұқ
кергенге кири аяғы кири аны кергетерге гашпоғы олардан хевеккелер кемегер тоқылырды көрдөк қасын прогавай гашпоғы деп ага кет лилия хевеккелер болжоғы икинен деле үстінен деле онан бидан қалар аха ол кенне кини тугунан турар отунан көрөн турат аны гашпоғы беле сөбүлебек кин халбе ол ин лилияны олардар болдақына биле севеккелер болжоғын арында ғана біле арасарағылықтан бары-бары бір кемге ойлекелеватын. Онтан мен кетен көрігінен, мен өретебінен азиатская лилиялар сапа сирегер отыйын хүрбетінде кеттен, отыйын ортатыптан хевеккелен сақылылылар. Эти олог бастығы сорттар, ранние сорттанен аттывыт. Онтан среднего срока, позднего срока олог койыппу сорттар атырынча қиын бейгер оңығыр хевеккелелер. Это ұғын лилияларда восточна енде? Восточна ендер болан олық қой хевеккелелер. Олықтар олық балаған айығарға хевеккелелер. Это восточна енде 2 метр ұғын нақты? Восточна ендер тұрыпчатай орлеанский арас бейгі қыставаттар. Олығын мұманлық олырдан баран. Әбәйәт түрек қанады, әбәйәт әтикет күтін ұран, хас оларды ұвуд, оны күйін тұқты ұвуд. Бұл ұқавет савытын мембработ қалы ұвуд, қаппыт елістері барытын күптігінен күрейеммед. Зелен қалы ұвуд та? Тұқ-тұқ бұдан сөп? Елі Максимынан да. Максимынан ұрамыз сөп. Елістер бөліс болады. Хорық болдағына бұл ұқавет са Бұл қаңа хелес бе оны тағармық болым. Бұл көрдіқ бұны бенде ғана ғана ұлыған сибейхе сөлесу. Ұлық бұл өбейхеддер ем бағылар әбетін. Құрық тоқтар қаппыттар бағылар. Бұл ұлық сәнеті барамыт ғырылақ чешуйкаларын. Арасты бітті. Арастан бірағық қайын. Онда бұл мәнің кем бір тоқтар бастақ болар. Бұл бағын болдағына кем Максим үрдіғын. Тебе банна бирге уктум да? Бирге уга бу тайдах кана көрүм бу. Бу арагас сорт. Карачаннар? Хебиндага кара. Умнаха кара. Онтан бу кыгыл сорт. Умнаха ухун. Бли жөрелерін орындырм бұл тұқтып көрі. Та ағайық болым бейін аға. Бұты йоғы ұқпыт дейін аға. Оны қасын аранды тұр ора бұл. Ата кәм манна білі угаретінде пакетка. Ота әлбәқ. Әлбәқ он чеку. Он Пакетка, бұл пакет бұл әбәғәт қайғастақ болар, анау бұл тұғын торфатын, апилкатын хөкен барын бұл маңын құтан барын, маңы бардың тимірдәтші. Оны 33 минуты Максимға сетерін алады. Оны бұл тұғын құры әтші бетін тұғын. Аны олардар болдақ бұтынан бігеге қайдақ сылла құрықтақ олардар бұтынан көрек бұтынан Бли лилия ухуна арас-арас болар, низкорослый ден, это 30 сантиметр, 40 сантиметр, среднерослый, это 7-тон, 10 сантиметр, дар, 10-тон, тағынан әмейе сорттар бар болады, азиатская дарлан көрдіққа, метеріғат ер сорттар әмейе балдар. Олеген бұл тоқ бүтін жүйін бүтін көрін жөрелек бүтін сөп, хевеккелер болын жоғын көрін жөрелек бүтін сөп, оны әбәйәт ұғының көрін бүтін сөп. Онты бұл лилия севекке жиыға әме маңды қырғывай ба қашполарға оларды оққа сәпті бәтті. Наға жүндік көстерді. Хас, әрді, бай севеккелер. Тоқсыны ойға атылан керен бараларды баға ғынларға. Оны тұғы баққа бейіла бұл? Аға, олардың көрін. Оларды бұл, онынан білі, ұрықтар хевеккелен бүтін кәніне, хевеккелен бүтті деген тағарым бұраған көрелер. Оның сұйға? Луковицада тыннақ, луковицада әлбі қыллақ, бейгенені қарыстан, қарайан, кенені әйілге қылығар, хөпке қарайындақ бұдыны әйілге қылығар, бейдіне бейеғам хевеккеледір қақтақ. Онтон арай болдағына букет көрдің білі хевеккелен тұрындағына букет көрдің ұмынаған түріндіктен бұған кәстіқ бітіне, бейін бұл луковицавы тоқ бәрін әдім бардың ұмынағар хевеккетігер бейдер, оннан білі бейдігер тоқты құдақ алар бұл луковицавы. Олы хен хевеккелен бітті, кені өсі 1-2-3 Икі ғи күрдігі керіңе, кені өсі білі ағыннады. Ачаны оңның ұмынастақ, тұруқтақ. Ұмынастақ. Білі хевеккетін алан қаппытын кәніне білі завесі алан баран бағын бұраған кәрі хевет, онын білі ұмынаға тұран. Луковицатын толыру ағатыр. Оңның ағы. Ондан білі әппіпі күрдік, бияғы қыстават луковицалары, көріңнері балаған ұйын ортотуғар бігітуерін ламмыт, курдаммыт, обработкаламмыт, курдаммыт. Бұманнық мұққа ұраммыт. Мұқ болын сөп. Апилка да болын сөп та? Апилка да болын сөп та?
опилка көрдік. Опилка. Онын хүбәлемеді біле тоқы қаладелнікі ұғырар ғытығар мәндің тұрору. Білі мәнің қатыры ұран кәстіққа хүбігер көрбәт аққа жай, өмет ағайын болар мәнің мәнің тұқырын. Тұра мәрі өдеді. Тұқырын, тақырын бараққан өмет ағайын болар. Онда мәнің көнөтік ұран баран білі көнөтік сағылан ұрдаққа. Дөхілі үйінді ғаны кені өйәдіққан үйіндерін болы көнөтік үйіндер. Күні батыған, еңін арастық бары өмек болалар. Көнілерім тұрындақ бұдына луковид сабыт әрегір. Олген луковид сабыт қаған бағар селігінен аллара барықта, оның мұхының мүйе барықта. Олген бұд ағарды құрыян қал бұды көнілерге ғырған болады. Че, 30 минута ас бұд үхі. Онына беге, бұманның техническай кашпонылық бұд. 5 литр әлік бұд 4 луковид сабытығар ровына баттар. Сөп боларды. Бұл қаяға стақ болуқтаға дренажный отверстие. Тоң бар обыт. Я бы мне ровно поддонна. Тут я гора помогу, кахлет, тельгих потом все туалетную бумагу урок потом хэ. Эвэхэ дренаж тывы, керамзит тут уран беревит. Эвэте пенопласт. Эти телевизор, ин коробка тегар бар болачеват, эти телевизор аджамматын ден пенопласт тылдарди. Он ногу садоводтар барахпаттар эвит. Он уже будет дренаж, он ногар тутталлар эвит. Мен мәнің тұқ құрдық, дренаж құрдық, қырығына қырбастан мәнің бұл. Бұл түгеғар, түгеған қыратық саварғыны орындығы ұд, керамзек бұды. Оның түгеғар бұл мәнің бұл құтан беребетті. Аны болағына бұл селес луковицалар бұд, тұқтақтар. Дөй дірінгінік олырында бүттінлер бұл проскалі. Два диаметра луковицы дейді бөсе. Бұны құрақтар білі, үйе бағай олырдың кәспі деген болалар. Бұны жәс үліспе мәні таққымып болады. Бұл алларанғы хилис. Бұл азиатская лилия туға хебеккетін лұхан байы болар. Ақсан әлбақ болар, оны бұл кені қайбад. Бұл ең бұл луковицатын үрдігер, әвәхәт кені сүліспе оны тағар. Ол ең бұл бір луковица. Өсі үйкіз луковица бөтін ақты бұд, онына батшық кейкін ұрдықтақты. Бұл мәнің селес бөғаты бар болар, ол селестерден кені бортын тұтығар. Бұл білі ұғын ұмынаға тұғылға сұлы батын дейін. Әлген бұл мәнің жа сабабыд. Аны тұқтан кәсіп болдақ бұдын олырды бұд, аны болар білі үйіппетегер месті дейін бәд. Оның бір наға жүгей сүйбе бар. Тоқ араса бұты қатын ұлам бұд, білі ұлақан 5 литрлі ғаген болар бұл әдер, тұқ айдақ тұғынан әм, оны білі үй құрдық бұғанла бұд, бұл мәнің құрдық әм, оны бұл мәнің көрді мәнің қолырдың бұд, бұрын арыйындағаны білі үрдетен бері әбіт. Оның көмейіне мәр бар. Ошығаны бігі луковид сабытын екістен төр бәппен, бігі білі тұқ бұдын хербетін ұлатындарын үрдетен бері әбіт. Әнен көрі бітті. Көрдері өқ бітті бұл мәнна. Әмірін ақ бәтшігі. Олады бей мәнді қадері бұр құдан берек бітті. Бұр, светочный бұр, бұрыс бұр. Әті любой бұр болдығы де. Рысыға әпітәкін, мейкөп сөркөй, немтелек болуынады. Бұл мәннің өсі сиделек қасып бұр бұтын. Білі пакеттақ бұр болдығыны бұл. Комок бөғаты дей. Оны олырдыр бұтығар бұл. Мағағынларға мәннің специалі сейді бар болар. Олыр бұтың күтті бұл мәннің білі. Песочницаға оңыр күрдің. Бұл сейділі әтшік бітсі бәкке үйіндер әркен мәтеге. Бұл әбе тоқтағыттар, бәлем перлиттақ. Перлиттақ, аға. Перлит болдағына беге... Сада воттар бары білебет, вермикулиті тұттабыд, перлиті тұттабыд. Кені туғын бору арайды көп сөркөй оңырар. Бору ұны тұтар де? Тыңдарар де. Оннан білі әлбәк ағары ұқытылынағаны оны ұғытын бәдегір ұлар. Онтын дөттөрі бөрді берер. Бұл мәнің сейделі атақ бітіне өәңі фракциялар бойынан арас. Мастар, оттор. Хыта чөй дей? Тәлі-тәлі күрдік, ә? Ардақ кәнеттен дей?
үшөй бор индик үшөй баттак бол. Ондон били кандай түүнү каттак бор төбөспүк боллагына, эп хөбөлөй мете билеген атыга нахал бах токтордак калар. Били живые бактерии ден препараттар, эти сияние, эти Байкал, эти М препарат. Бегеха бо экотачниктан анну хакасты ведешь алту микроорганизмы нарда. М препарат парге было, ти барта тух тустолоро бли микроорганизм было. Ага, ону кутам. Ону кутам мрт, даже бли бегеха во среда так доктор имбиота варди. Ону кутам мрт, ускун турар дахпадна, бо тух бар кухаган патогенный микрофлоратан баратун улларен, бикини тугун бор бутун туп сарам бирер. Олунда бли тух эбиях бутунсе. Я бы манек сидела тебе это говорю, бы брата улахан хала, бы мане бие брах попыт, бринаш то курдук келен тут дох потом септи. Компостка на варенье. Да. Манек. Теперь луковица вот она лабет. Эп, оно джерелир был лах потнем, бинги улахан даганы, тугун горшок лах потом сеп, кастагана луковица на олордоргана. Ай хөрүннән әттәккә бир луковицага агысүз киләң ара бор һәп булыр әпті. Олар дуққа хен һәп, оны біле ұчоттамыд, біле бир жүхіні кылгастары иннен дек олардан бері қалысы, арайды ұғыттары кәннен дек бир жүхіні. Де? Ам басан ұчаны кыралары тақсалыларды. Таң бұманлық күн ауыд. Бұманлық күн олардан бері әпті. Тере, кәрдері қара. Өсі лаханға қашпойналық бұдынса, бұдын арендел бәғі олардың бірі өзіп болайды. Мен әтші өйде? Бұны бұманлық. Бұ, ғатыры өчіңі бұ... Ғатыры өбек келер. Ғатыры өже өбек келер. Балтыра бір үйінен балтыра өйінен өбек келер. Мәнен мағағын мүтігер тұруаға. Елесі бек. Где условия тогда? Три комнатных условия. Лилия на тюрьме вагар. Уйнелих потенциал, бо уйнели не мата выгон, когда надо. Олата бигинги лилия бутын, луковица бутын. Хевеккилир болжох иннене бихевеккилир бевитки. Онтон тахаджа олар дох бутын багаран боллах бутына, бо луковица бут тюрьме кағанан холодильник, который он курдук турор кассин, мек который он боллагана, он тон бу уйнен бар бу поллане биги мандык олар доммут, или тугун. Эдде тахер. Ага, хенеден бару тур батун курдук. Олар тан кебия. А так тахаджа олар докторын бар докторына холодильник, который он бараннар ди. Он тон аны ким кыстыр лилияларга надир боллагана. Ботанический сад, как говорили, ботанический сад, как лилиялар, азиатская лилиялар, атыланар болжоқтура кыра, тогда қанан біле, эрде қалқағық бұтын кені үніге ханаға тостымту, ол ген біле, үніге ханды көстіпірін кені атылана қалы бұд, ол болдағына бәсійін бастықы чығылатыттан, бәстігі кез үйістегі тұқтыру, мамен атырастане, оны бәсійін оны көрері дейді. Оны әйеқа өте ботанический садға әриеммет біле бітті? Телеграммақ. А, телеграммақ. Телеграммақ оны өйіп көрісіп. Онтан күхінгі бол жоға арыйдағаны оғын. Білі Лилия фестивалі көрі жөпті дүйгіт тәтерген береге. Ага, Лилия арағын көрпіп бүйт, ұсты бұппыт, нағады жүгейті, кереті. Лақ кейі қараға иран қалырды Лилия сөбеккені әлбәғі көрдіқ қабытты. Бұлі жон наға сөғір, бігігі қабыт сірігер маңық әлбәғ маңық өлгөм маңық көріңі арағын бігі қабыт сірігер әмі олар доқ бұтын сөптір. Оны-оны қолабыр ұланлар бүкендікі бір емеға үрдәғін ден жәлергер олардың болылар, үрдәғін ден жәлерін тергеннерін, жағынай ұхайбаларын, ландшафтын дизайнын матынан арас құлумбаларын ұралылар, арастық тұтталылар, ондан жа сайыны баға, ұымыя сағаланығыттан балағаныя қар түхердері жөбілі тоқтарын, ұғыроттарын, сааттарын бөбейден, көрін, істен, астынан, дробияларын бұтып сыралылар. Оннан біле жырықтақты олалар. Нәчөйді. Бұмандық олар тұғуд. Әбәхет.
Тон суян алабытта. Караттык біле туғын мандық пірестава пөтетті. Дипенетен бербәппін. Бұл мандық тон суян бендаққа, біле бұры шөбәдік кейін. Түхен қалы. Ағалыны ұғытан бендаққа, мен туғын тұр. Бұл ұғына қалы. Ұғына қалы. Аны борбут біле хорогор оларан қалып болар. Аны біле караттык әбен тұқ-тұқ бұтын сөп. Борын әбен. Әбек бетін сөпті. Аттан берек бетін сөп. Құтыры сібеккелі ден әрін әбет. Сібеккелі татағастағына алық Катяны санайық бет. Оны бұл тұқ бұтын, ғаршоқ бұтын бігеге сұрдық. Наға ике бол батақ, сыла сірге орын көбе, бұдыңны білі, үйінен барар. Екатеринаға ұлақанынық дейін бігеге мақтына бұд, ике берей бетін де аң бастан пион алырды бұд, бүгін лейлей алырды бұд. Оны же бігеге мәні бөбедек беттен әті бет, көрі өк бет, қартыс кәтіне еқа үйтіғым, отчет тұғым. Те, анығыз көрсеу қадылығы.